Hi vawisun hun lawmum tak el, hun ṭha tak el kan hei hmang a. Lawmum le ropui kan hang ti tak zet a nih. Pathien mi ṭhuoina ropui tak el kan hang chang niin kan hriet a. Kan naupa tlangval Azaria Lalmalsawm Zote, son of Upa Lalmanlem Zote, Muolhoi. Hi nunghak Bethel Lalsiemfel Tuolor, daughter of Laldinglien Tuolor, Muolhoi. Chu hi be-in August ni 8 khan an ina lut ṭanna kan hang nei a. Chutaka chun pahnamhaiin phal takin hi an naunu hi kan naupa Azaria Lalmalsawm Zote ta dingin an mi hang pek a, kan lawm khawp el a. Hi kan itung em em, vawituk khan Presbyterian Church Muolhoia dar 10 le minute 30 khan inneina hun serhai hang hmang zo a ni ta a. Chutaka minister chu Reverend Lalmalsawm Faihriem a ni nghe nghe a nih. Fel tak le mawi tak le ṭha takin program hai kan hang hmang zo ta a. Hi hmang zo a ni zo, hmang zo a ni che hin PCI Local Church-in thingpui ruoi an buotsai pek chu kiltlangna nei a ni a. Hi kiltlangna kan nei zo che hin hi kan mo thar nu Bethel chu pahai insunga la zu lutin a thuomhnaw tam tak el hung sawm dingin zuorhai le hi hi an buoi map map zing a, tuhin an hung inthawk mek ta a. Hi an hung tlung char hin hi an nupa a an in ding tia Upa Lalmanlien Zote haiin hun sawt tak inthawka room ding a ni buotsai chu amain ribbon chep tanna neiin hun hang hmang a ta. Chu ribbon chep tanna a nei zo charin Reverend GB Niropui Zote, Presbytery Superintendent, EFCI Assam Hills Presbytery-in ṭawngṭaina neiin hun hmang a ta. Chuongchun inlawm takin hun hai hang hmang dep dep a ni pei ding ning a tih. Ka lawm e. Mal, mal, mal. Mal, mal. Mal, mal, mal. Thuomhnaw hi a tam hle leiin tu khan trip khat an hung thak tlung ta a, a trip hnina ding tu hin an la hang kai nawk a nih, an hung chawi thlak nawk ding a nih. A sunga hin thuomhnaw a bit pawp a ni leiin a rik awm khawp el. A ropui lawm lawm ta lo a, ei mang khawmin ei mang phak lo ding ang awm. A ropui ta lo. Hmutu nuoi chibai ka ti. I va nunghak lo, na hmel khawm i ṭha sawi sawi. Thil pakhat a zuk hril nawk nghal ei ti aw. Hi tieng hi lawmna ruoi, ṭhe ding te lawmna ruoi um ding a na maw. Hi lai hin thingpui dawn ei ta, hi lai khin lawmna ruoi rengin inkil vong ding. Chu chu, tuta i hung lut ang bawk hin kim khatin in thla hai lak ding aw. Aw, la ti phawt rawh. Chun, chun, Chun pakhat la lung hi a khat chawi hi a list khom la tiem ding naw. Hi, hi lai khin mo lawm ding i program ka san. E lo ni aw. In pha. Chun hi a mo hai. E lan zo naw. Okay. A pat sa deu, dan ni pat de deu. A pat naw ding ka ti reng a nih. Yo. Zo ma po tu payment ma chen so. Ya, niam ka ti a maw. Dan anga ka indon mei mei chen. Naw ding ka ti ka lo. List ka lang te mo se lo ram sa ni mo. Acha, lo, hei chen tlung te, mi siemtu Pathien thu hei lo sien la. Hi kan sangnu, kan farnu, kan zuorpunu. Nuhmei Bethel in. Pathien dan thienghlim pasal a neina. Nuhmei. Ang sun le nu le pa u le nauhai tu hawng hung chawi. Lawm takin mi lo pawm tir na thua. Kan lawmthu, kan lawmthu. Tak, date ni 31, thla 10, 25, Nunghak Bethel Lalsiemfel Tuolor, kohran dan thienghlima pasal a neina le inzawma thuomhnaw a sawmhai. Tam khawp el a, hi ka thiem sawt met a ni khawm. Ta ding thaw a ni leiin, a ngai ka lo sin la maw. Mattress, a sei pa ṭha pa. Christina Meira, a man tam to pa. Dining table paruk inṭhung thei. Nau le te nei chen a hawm a keng ding. Dressing table, yes sir, LED TV pahni. Large toilet bag. Large blanket pahni. Small blanket pathum. Large cooler pakhat. Chun small trolley bag pathum. Tea dinner set. Stand fan pakhat. Large dinner all in pakhat. Three large jumbo box. Small jumbo box. Two jumbo box. Jumbo box. Jumbo box. Bata company a ni. Best quality naw, top quality. Rice cooker liter 5 pahni. Rice cooker liter 3 le chenve pakhat. Gas stove. A thuk pali. In la nei ngai da. In la nei ra. In la nei ngai da, in la hmu dal. Ni nai he. Na bel. A le le chin. Oh. A pui le te. A pui le te. Chu zo silver bel pakhat. Zo bel ei ti la, Hmar bel ti kan ti. Oh. Pakhat. Chun Zo te bel ti la te. Zo bel in chun Zo te. Chu zo a an mei ra, thing an mei ra maw. Oh. Chun rek un sina, paikawng pathum, oven pakhat, Sintex liter 1000. Oh. Okay. Aluminium maivuon. Water purifier. Home theater sound system. Small box, 61 thuomhnaw. Kan sisa nghal puon aw. 61 thingrep sunga. A hawng ding hawng ruot hnan inla naw ni. Thu nei na ri ta lo. Thu nei i, Mizo cooker. A lien chi. Zote cooker ei ti ta kha. E, Zote cooker. Kan lo le si ka phong ta ro kha chu kan. Vawisun an. Yes, cylinder, maw, cylinder. Chun dekchi pathum. Oh, dekchi. Dekchi pathum. Sap hai khom ni ko. Sap le ka chu nu mai na. Lucky gift coupon an siem a nih. A kg zat.